Ia toe whaatalo whātu Samuel whaiunga o le nei vai asu. Ai usi mai al whaafonga se tasi le nei o whaupoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tautu ale loa pei mo le nei asfaraile. Luas fulma le 5 o Novema, lua afe luas fulma le lua. Ia tātou tala to mua. E leo maa mai le mtanga luengo tina matama itai. A tina a fio anga maa ngafso tai. Le maa ale o le tūlanga ua iai nei le whaafita au le loo a fia e tina matama itai. Ai mai se ila tō e iaia a fia ngatu mau soifua. I to tono a inga, ai mai se o so se wha la puputonga. I le saunoanga le a fionga i lo fisa sili, na ia wha iloa manino ai. E lo iai ni au wala e mawha iai o na ngā lulu e wha atasi tangata. Pe tutu wha atasi ina ia tā ofi, ma fo ia wha afi tā uli. O le tau lai ua iai nei le matanga luenga. O le a matamea le matanga luenga ale malo. Mo le wha moe moe, ua atofa mo le wha i unga o le vai aso. Se ia ulia le aso se fulu o te sema. Ua ta auto le polo kalambe, mo asa ua wha moe moe le matanga luenga, e una ia ai lea fe au ta ua. O le itu lai fitu i le tae au o le aso toa nai, o le vai aso nei. O le amata li ai polo kalambe, o lea wha moe moe, ai wha ato ata tala aloa ia i le aso ngafua o le vai aso fou. Ua le tau nu ule malanga mai o tama o le toa Samoa, e pei ona pisa ai, tala i le atu nu. Ua li potia e se tasi ofisa wha asala lau. O lo ta ua le minista o pisinisi ala manuia maleipa. O ia foi o lo avea masui pa le mea i le taimi nei. Ia le ati nuu Wayne so i alo. E le o avanoa tama o le toa Samoa e o mai i Samoa. Sa iai le fuafuanga ale malo e au mai le toa Samoa i Samoa peitai. O le whaasili silanga ua maua e le o avanoa umatamata alo. O le to tele o ila tou. O lo o maua le avanoa le nei e malo lo wai. Ai o isi ua toi mana o mia e la tou kalapu. E toi fo i atu mo to le ninga. O loo tālia ele malo, po le ase tala mai ele pūlenga matamata alo, i se taimi avanoa ai. E le talia ina le fonga fetalai, o le pale mene le afionga ia papali i lio ta eu ma se pau. Le tusi ale sui ta itai o le vaenga wha upu fai e pui pui ia tatau o tangata. Ia fono toe nu ufisili pe rala uofa. O loo wha ilo ai le tatau o na whaiani mo lianga, i sui fai pule o le hei tau pipi uofa ma vai. Ua whailoa fo i le fonga fetalai. E le aise isi nā te whaatonu ina le fonga fetalai. O loo iailo na mawhau fau. Ma o loo iloa fo i le mea e te tau na whai. Whailoa e papali i se tasi ofisa whaasala lau. O ia o se matai tau si a inga, tau tua lotu. Ma ua lava fo ilo na sila fia i whai unga whai. Ma o le taimi nei. O loo iaile wha moe moe i le musu ngā le anganga pa ia e whaatonu whailoa mai. Le mea e te tau na whai. O le aso lua se fulu o te sema, e usu e ai le fondo. Tanga ale pale mene, mo le fono whai ule nei tau sanga. Inisi o tātou tala. O loo whea ngai le mtanga luenga o leo leo ma le whaafita auli. O le tau mawhai e au sia le silia ma le afe leo leo, mo le whaatinonga o ngā luenga. O le tau sanga e lua afe lua se funu ma le wha. E tani malo ai sa mo le fono tanga ata itai o malo le tau pulenga. Ma o se tasi leo ngā luenga tele. O loo whaatino ai whaatalital noanga mani usila. Ona ole mo o mi o le la tau fsoasoani i leo leo, e fsoasoani mo lea tali ngā malo. Ta ua le sui komisina o leo leo. O le taimi nei, e na o le valu se lau leo whai o le au whai ngā luenga. O loo whaatino pea o ngā mo leo leo fau e whao popo. Pe tai, e leo tau fia i le au whai ngā luenga mai le wha vai. E ngā lulue isi mata ngā luenga ale malo ona o se eleni matupe maua. O le mafuanga fo i lea. O le toe tau mawhai ai, e wha fo i le tūla fono wha tonu sa iai mua mua. E tau fia ai le whai ngā luenga whaatasi o tangata e vāwala la tau la tau whai a. E pe o uru ngā rii, whaapea ma whanau. O iai fo ile nau ta inga e au maini leo leo maini usila. E fisoa soane le tātou tā penanga mo le lua afe lua sifuru ma le wha. E se lia ma le 5 sifuru leo leo fau. E wha uina i le whai unga o le masina nei. O le whai unga o le vai aso, e tau nu umai i sa mo le tino maliu o se alii. Sa maliu mai ngā luenga wha avai taimini usila. Suenga whaafo mai ni usila. Ua whaamawina ai, o lona whatu na mafu ai o na maliu. O le tamae whaase furu 5 tausanga, o masi vau a deni le pupanua, mai le afio anga o solo solo, na malanga i le masina na te nei, ma o le wha i lea o tausanga, talu ona iai i le nei por kalame. O le nei tau le lea, na maua atu e nisi o lo la tau ngā lulu e whaatasi, ua maliu i to tonu o le whale ta ele. O le asonga fua, o le awha iai o na toi sauninga, ma te wai i lona a inga. Ia e whai ua tfoia tātou pū le tini o le nei asu. Inisi o to tonga o saunoanga mai le afionga le tai o le tu o loo ngai le malo.
le sunga ya tui la epa doctor sa ile malia le ngoi. Ofa mawalvia. Mawhai lore unga o le whaunga uma e malaena le whaselau e ka ngai whai e malai talo. O le nganga i manuia ai maua i e le talo. O mo meo o sports fields. O malai talo, mawhale talo mo tatu tan whanau penifiki e whanau uma Samoa. E sai se le nganga sa i e kabinet o le mai no kota eka. E ma whamatu watu mo le no whaia. E pe taila o no au le sa ngafa ma le whalapokto le o sala si vai e le leia. Ua o maia le mata upu le mo kabinet. E le o le nganga la. Ai li liu loa e lea ma malai talo. Ia le lau ai ni tātou li leo malai talo. A o whale talo fo. E whanga umai e whanau le tunu. Le la iai malai talo i le tene o se whai uma pito mawa e lea na whata oto mai e nei whanga malo e nā teimi. Ma mata i lor whamatu watu nai kota eka. E whai ona mo mai se le ni whakingon ngā lunga lea. E le lau o mawai manai whanua o le anano o tātua tunu mai tua e mese mai i maupunu nei. Sa le eini e latu whanua o le whai unga na whai na o se whai unga mawai. E le whatuina o malai ta'alo ia. Ai o mawai manai amana noa. E whamatua tuai nai whasi whanua. E whai e pisimisi e tumata uma. E whanua ia sai lalo vai ngā este tausi. Ia mamawaina e whanua o le tātua tunu sale mawhai o na maua. Mai sa vai i whapefo e maupong ne. Nana winga la. O na tau uma o mau whanua po mua motu po o lisi. E tau na whapea o tau ae nei. E le whaingalea na whai tenina. O le whausio malai talo nei. E na ia whanau mai ai ni tamata alo. Lau I loa Samoa. Ma whai unga fwoi tenina nei. Le tātou te whaia. A le nganga atoa ia mata o na tātou a ea seisi maurunga fau. E le o mai lo tama whanau le tunu o lo ta alo New Zealand ma lo ta alo isi I Australia mai simo. Ia kau ane loa ia talonga nei e na tu mau e pēr le au Samoa le maurunga e whatau tino tuai e tamata alo isi fo ia tunu. Le tulonga lana na tau tele e le maai te mine e le tau o whenga whawai sa whatino al malo ma le sao mawa e o le whai walena whai I le whatuino sports complex mele tu e nei mala ta alo ai whanau mai e na ma le si mea mawa e o le amata whamatu watu o nai kota eka e mamalu tātua tunu mai tu o whaineo na mawai whanua e no nofo ai mga ue ai e su tono vai teren whalongiu. Ia, se amtanga na tātou tanuranga I nei tai ao. La son nafi sa o awai se samigo leono sufo I tausanga o le kalesina saleta. Ia, o te whamalo fo I le kalesia to telefo I le lafu mamoe le kalesia o latu whaia le ngā rue ma whanau no mulu mo Samoa. O te whiwhetele sa mo whanga no matatano e mo le sifania. Le fionga ia le atino. Ma le launga.
fai malato na lofa il Calesia e tutta le fa mai al malore ne la mata mai e sapari e allora mamma fuori alle Calesia e allora vengo là le sirena sono le pe Olha, fatta il matolo tu ne papo feo che si matolo su. O se melile se te qua lavoro. Te fatto tu sia mo meo fare lo tuma. Ya mana se le mi fa per, awai. Le unile le tatto fa me boy. Poi vanno massina io con sabe. Sabe tutto tas. Io che le dopo voi con che io su a fe. Le mofusione su la figlia le mie boa le mie tavolo io voglio i falling fight in e le fuori le fa piani o fai fuori ma se tau ya e allora ho matto tu solo lua e ho avuto io fai e am sala se fai ben pania e allora vengo fa so a tu le ma tu lui è nata sia le tutto il pa au whanga pēri mai e allora au sua fere ala wukuma o kene ngā wha moe me se te mine o whale kono ka usul whanga Ia o le nasi o to tonga o nisi o tūlanga o meo tutupu si o tātou watu no uisa mo nei mo lo si le fia. Mai le tautua le loa pei sa moa, tātou to e wheiloa i le vai aso fou. Whaafitai tele le mafuta mai, whaasoi fua ia.